Danki pa boso presensia. Na mi man robes aki mi tin señor Harm ku ta di parti di Architect Studio 8 ku ta envolvi den e diseñamentu di e proyekto di hotel ku ta nifiká inkorporashon di e pisina Benny Leito komo alternativa. Manera boso sa ultimo tempu tin hopi diskushon riba e área di ref. Anto pa e motibu ei nos a konsiderá ta hopi nesesario pa nos por duna informashon na komunidat, na pueblo atraves di bosan radio òf televishon. Ya. Mi kier a pasa palabra pa señor Harms ku ta bai mustra algun detayes di e proyekto, e algun plachinan mas o menos pa aki rato nos ta sigui duna informashon pa bosan por komprendé mas mihó ku ta posibel loke nos ke presentá na bosan i na komunidat, ya, komo alternativa pa ku e proyekto Pisina Benelito. Ja, welkom. Oké, ja. Zo beter. Ja. Nou, het is mijn eer om jullie een stukje voorlichting te geven over het, toelichting te geven over het plan dat wij bedacht hebben voor rondom het zwembad van Piscina Benny Leito. Wel vermeldenswaardig is dat ik zelf heel, het zwembad heel erg goed ken, omdat ik jarenlang daar gewaterpolo'd heb, de laatste sinds 2007. Ook als coach van het Curaçaose waterpolo-team daar heb geacteerd. Dus ik ken het zwembad heel erg goed. En ik denk dat het ook het belang aangeeft dat ik zeker weet van de kwaliteiten van het huidige zwembad. Dat wij daar heel erg zorgvuldig mee omgaan en ook in het plan willen laten zien hoe dat wij dat gedacht hebben. Je ziet hier een overzichtsplaatje, maar ik zal het even doornemen door het plan. We kennen allemaal de ligging wel van het zwembad op Curaçao. Dichtbij bij Otrobanda, vlakbij het centrum. Ik denk dat geeft aan de unieke ligging van zo'n zwembad, een openbaar zwembad, zo dicht in het centrum van Curaçao. Als we inzoomen zien we dat de ligging ten opzichte van de Megapier 1, zoals wij wel noemen, Megapier 2, maar ten opzichte van Megapier 1 ligt het recht daarvoor. We zeggen dat is ook een van de bijzondere dingen als je daar in het zwembad bent, dat je die connectie hebt met de zee en met de toerisme, met de cruiseschepen die daar liggen. Benelito, met de foto van het zwembad zoals het er nu bij ligt. De foto's zijn al wat gedateerd, maar de staat van onderhoud van het zwembad, dat holt achteruit. Ik heb het de laatste jaren achteruit zien gaan. Hier hebben we wat foto's van het zwembad, de sfeer die het zwembad nu heeft. En wat opvalt is de kwaliteit van het zwembad, is de ligging, de connectie met de zee en dat het open bad is. Dus de wind, die zelfs hinderlijk kan zijn tijdens het zwemmen en tijdens het waterpolo, dat is volop aanwezig. En zoals je nu ziet is het zwembad, nee, ik heb hier mijn pijltjes aangegeven, die waren vroeger overkappingen, waardoor wat schaduwplekken waren boven die banken. Die zijn ook al vanwege achterstallig onderhoud zijn die gesloopt, vanwege de veiligheid. Het zwembad is nu een beetje zijn glorie voorbij. En dat willen we dus in ere gaan herstellen. Het zwembad aan de buitenkant, dat is allemaal bekend waarschijnlijk. Dit plaatje laat even zien de ligging van het zwembad zoals wij die in de toekomst voor ons zien. Hier is de Megapier 1. Hier zie je de ontwikkeling, de mogelijke ontwikkeling van Marriott Courtyard aan de Helmer Wiels Boulevard. Dat is aan de noordzijde van het plan. En hier aan de zijkant zie je de nieuwe ontsluiting die gedacht is vanuit de rotonde van de Helmer Wiels Boulevard richting de zee, richting de Megapier. Daar komt het zwembad dus dadelijk te liggen en daarmee wordt de ontsluiting van het zwembad ook veranderd. Omdat de hoofdingang van het gebied zal komen te liggen vanuit de Helmer Wiels Boulevard in plaats van vanuit het Renaissance gedeelte waar nu de ontsluiting is, vanuit deze kant, vanuit de kant van de baseballstadion. Dadelijk wordt dit de hoofdontsluiting en we hebben dus ook gedacht dadelijk hier de entree van het zwembad te maken. Dit Dit hele gebied wordt dadelijk is een AA-locatie. Met de megapieren, toeristisch gebied. Heel erg belangrijk voor de verdere ontwikkeling van het toerisme op Curaçao. Samen met, het ligt eigenlijk naast het Veneto Hotel en tussen Veneto en het Renaissance Hotel in. Dus wij zien daar echt een goede locatie om de toeristische ontwikkeling te stimuleren. Dit is een overzichtsplaatje zoals wij zien dat het hotel, wat wij gedacht hebben, mooi rondom het zwembad kan. Oh, sorry, even terug. Dit plaatje geeft aan dat wij het zwembad helemaal handhaven zoals het nu is. De ruimte eromheen, wat nu een plateau is, dat blijft ook. Zelfs het tribune die blijft. Het enige wat verandert is dat de kleedruimtes en toiletruimtes die nu aan de oostzijde zitten, aan de westzijde komen. Naast de nieuwe ontsluiting van het zwembad. Dit zal de hoofdontsluiting zijn van het zwembad. En daaromheen komt het hotel, wordt daaromheen gebouwd. Je ziet dat we ook rekening hebben gehouden dat de wind er nog bij het zwembad kan komen. En dat we willen voorkomen dat het geluid wat met zwemmen en zwembad te maken heeft, daar moet je oppassen dat je akoestiek ook in de gaten houdt, dat je geen galm gaat krijgen, waardoor en de sfeer van het zwembad achteruit zou gaan en de sfeer van het hotel negatief zou zijn. Dat voorkomen we hiermee door met volumes te draaien en ook in hoogtes te gaan spelen. Dus het wordt niet één groot blok, maar een speelse invulling met differentiatie in richtingen en in hoogtes van de verschillende volumes. Dit is even een plattegrond dat aangeeft waar op de begane grond, zeg maar, op straatniveau, retail en centrale functies van het hotel zitten. En daarboven, niveau erboven, daar heb je het pooldek en beginnen de hotelkamers en die werken zich naar boven toe door. Hier is laten we zien dat we het zwembad echt een publieke functie krijgt, dus los staat van het hotel. Dus je hebt het zwembad, daaromheen komt het hotel en er is geen directe verbinding, geen connectie. Alleen visuele contact, verder niks. Dus de sfeer van het zwembad komt ten gunste van het hotel en andersom zorgt het hotel dat dus de sfeer van het zwembad beter wordt. En wat we wel willen handhaven is dat er wel een directe zichtrelatie is van het zwembad met de zee. Dus we hebben gezorgd dat we hier een opening hebben waardoor er visueel contact is tussen zwembad en de zee. Daar komt daar nog een ander plaatje dat ik duidelijk laat zien. Dit is een zicht vanuit de oostkant, vanuit de Renaissance kant. Het baseballstadion aan deze kant, hier rechts. Hierachter is het schematisch het nieuwe Marriott Courtyard gedacht. En we zien hierachter al Megapier 2 en eerst de Megapier 1. En hier de ontwikkeling van Veneto Hotel zal hier achter plaatsvinden. En de hele ontwikkeling van het mangrovenbos dat hier tussenin ligt. Dit is even een nightshot. Wat denk ik ook heel erg belangrijk is, dat we bij de ontwikkeling van het gebied nadenken dat het in de avonduur geen verlaten gebied is. Zoals nu best wel het geval is. We willen dus echt dat het exposure geeft, ook in de avond. Dit is een shot dat duidelijk aangeeft dat wij het zwembad ook, herkenbaar willen laten zijn van de buitenkant. Dat is sowieso moeilijk omdat het hoger ligt, maar we willen wel die entree duidelijk benadrukken. En hier zie je ook echt dat je een directe verbinding hebt van de straat met het zwembad. Op dezelfde manier zoals nu plaatsvindt. Uiteraard zal er nog wat voor beveiliging natuurlijk een en ander nog moeten plaatsvinden, maar visueel moet het een directe verbinding zijn met de straat. Hier nog een shot vanuit de zeekant. Dus dit is meer het zicht zoals je het zou kunnen hebben vanuit een cruiseschip. Dan kijk je zo op het hotel. Dit is vanaf straatniveau gekeken. Dat is meer aan de kant van, zoals de vorige was, meer van de kant vanuit de boulevard en waar nu Marriott Courtyard gedacht is. Zo kijk je naar, zo approach je dan Dit is de nieuwe boulevard, nieuwe ontsluiting naar de zee toe. Dan heb je hier de ingang naar boven toe van het zwembad. Dat is hier en daar gedacht. Als je dat heel gewoon, het volume is speels, het is niet één harde massa, maar juist gezorgd dat het een vriendelijk gebouw blijft. Nog een ander shot van het straatniveau. En nog eentje vanaf het straatniveau, vanaf de Renaissance gezien, op ooghoogte. Nou, we proberen een moderne architectuur met gebruik van tropische elementen, met hout, met lamellen. Dat de natuurlijke flow ook goed blijft binnen het gebouw. Dit is het nieuwe entree van het hotel. Op de locatie waar nu de ingang van het zwembad is. Hier heb je zicht op het zwembad van het hotel. Dat is losstaat van het huidige zwembad. Dit is het huidige zwembad wat je erachter ziet. En hier zie je het nieuwe zwembad. Zo'n infinity pool die aan de voorkant komt, boven het casino. Dus we hebben echt met die hoogtes mooi gespeeld. Het is een beetje vergelijkbaar zoals nu bij het Renaissance Hotel ook het zwembad ligt. Maar ik denk, dit is een belangrijk shot. Hier zie je het huidige zwembad, wat helemaal geüpgrade wordt. De tribune aan de rechterkant, waar nu ook de tribune zit. Daaronder komen dan de faciliteiten, zoals kleedkamers en douches en toiletten. Aan de overkant schaduwplekken en groene invulling. En dan heb je hier de grens tussen zwembad en hotel aan de andere kant. Dus visueel is het één geheel, maar in praktijk, in het gebruik is het los van elkaar. Dit is een birdview, afstand. Een gezicht op zee vanaf het terras van het zwembad van het hotel. En dit is het laatste shot vanuit de Megapier 2. En dan zie je dat daar het accent met hoogtes. En dan zie je het mooi overzicht, zodat het in de speelse manier de massa zich daar manifesteert en gewoon een vriendelijk aanbod blijft, ondanks dat er 160 kamers in zitten, oogt het niet zo groot. Ja. Dat was het. Oké, nos ta sigui ku informashon tokante di e proyekto. Ta un inisiativa ku a kuminsá for di aña 2010. Tin un petishon entregá na gobièrnu pa ku e posibel alternativa aki pa pisina Benny Leito. Te ainda nos no haña ningun reakshon di parti di gobièrnu, pero esei no ta dje importante pasobra gobièrnu tambe ta bisa wak otro posibilidatesnan tambe ku ta bon bini. Mi kier a mi kier a bisa ku komo yu Kòrsou siudadano tur hende por bin ku un presentá un proyekto, presentá un idea ku ta na interes di komunidat di Kòrsou. I bastante ku mira esei komo esei ta e meta djawe, esei ta e intenshon ku ta un vishon di un par di aña pasá, for di 2010 pa ku e área. Fe tempu mi ta bezig ku e proyekto di Courtyard Marriott Hotel, manera boso sa mi ta inisiador di e proyekto Courtyard Marriott Hotel. Ya, el a pasa den su konan, pero ku fe i konfiansa e ta riba pia bèk, anto por pronto lo e ser realisá. Pero awe spesifikamente mi kier a toka e tema di pisina Bendelito, pasobra den último simannan tin hopi diskushon den e área di ref i spesifikamente e pisina Bendelito. Anto dor ku mi a kaba ku e plan di Courtyard, anto mi ta bezig ta wak otro posibilidatnan kon ta upgrade e área turístikamente, pasobra e área ta potensial turístikamente pa Kòrsou. Anto yori mi a yega riba e pensamentu, riba e idea, kiko por hasi ku, por ehèmpel, stadion di Ref, kiko por hasi ku pisina Bendeleitu, kiko por hasi ku e área di Mangrove. Bon, mi tin di bisa ku stadion di Ref te ainda mi no por a yega na un alternativa, un solushon pa mi por presentá kiko nos por hasi kuné. Kòrda bon, ta responsabilidat di nos kada un na Kòrsou pa pensa pa bin ku kosnan ku ta na interes di Kòrsou, ku ta bon pa nos mes. Ya, esei dis mi kier a subrabayá. Ke men di stadion di Ref mi no a yega na ningun idea ainda konkretamente kiko pasa kuné. Los for di otro pensamentunan ku tin aktualmente, mi ta papiando pa mi mes awor aki riba e área, riba e tema. Mangrove, e áreanan di mangrove, sí, Fe 2012 mi tin un petishon entregá pa hasi e área di mangrove den un mangrove park. Nos a kana henter un proseso ku stakeholders, haña bandanan ku instansianan di gobièrnu. Bon, na 2016 e minister entonces a kanalisá e asuntu otro manera, anto tin un kompania potensial pa sigui desaroyá e área di mangrove i e gobièrnu aktual ta bezig ta atendé e asuntu. Anto mi ta kere ta un bon paso, un bon desishon di e parti di gobièrnu aktual riba e área di mangrove. A keda yori e pisina bende leitu, hopi diskushon, no move pisina, pueblo ke pa e ta kaminda ta, tur e interesnan, instellingnan di otro banda enzovoort. Ok, perfekto. Ora bo ke desaroyá un proyekto, bo tin tene kuenta ku pensamentu di e pueblo, di e área, tur e partinan. Anto for di 2010, na momento ku a entregá e petishon na gobièrnu, nos sigur a tene kuenta ku diferente di e pensamentunan, e preokupashon, e deseo ku e mayoria di pueblo por tin pa ku pisina bende leito. Anto ta p'esei, for di 2010 nos a entregá un petishon ku e plan, nos a mira posibilidat pa inkorporá e pisina bende leito den un proyekto di hotèl. Manera mi a bisa, e área ta un área turístikamente ke men bo tin ku elev'é, bo tin ku grow up e pa nos tin mañana Dios ke un mihó produkto turístiko pa ku e área. Anteori, manera mi a splika, a yega na idea pa inkorporá e pisina den un proyekto di hotèl. Esei, kiko esei lo nifiká? Ku e pisina ta keda kaminda e ta, ya, lo remodelá e pisina hasié mas moderno, rondom di dje lo traha kambernan di hotèl. Anto e pisina ta haña su propio entrada, manera bo sa mira riba algun placha awey, ke mi bo ta drenta for di propio entrada. Su uso ta keda 100% pa públiko. E entrada pa e huéspednan, e turistanan di hotèl lo bin un otro un banda kaminda nan ta drenta i den e parti di lòbi lo bin un busto di ke pas diskante defunto Benny Leito, lo bin busti nan, lo bin su historia, historia di e pisina i lo bini algu mas tambe di historia di Kòrsou ku ta interesá kualke turista. Ke men di henter e proyekto ta di set up di tal manera ku ora un turista yega den e lòbi e ta topa mesora ku e informashon di e área, e rekonosementu na honor di Benny Leito. Anto asina bo ta krea un modelo, bo ta krea un proyekto di hotèl ku outomátikamente e turista ta wòrdu inkorporá huntu ku e públiko, ya. Anto mi ta kere esei por bira un bon modelo pa futuro desaroyonan turístiko, proyektonan di hotèl enzovoort, pasobra bo no por mira e desaroyo turístiko los for di pueblo. Ta huntu e mester ta, ta huntu e mester bai pa bo por haña un desaroyo aselerá, ya. Verder, mi a komprondé ku gobièrnu ta a enkargá CPA pa traha un masterplan pa e área pa yega na posibel alternativanan. Bon, esei ta responsabilidat di gobièrnu, ami ke sinta riba nan stul, mi tin sigur ku al final nan lo tuma e mihó desishon. Pero e meta djawe ta pa presentá e proyekto ku fei 2010 nos a yega na e vishon, na e idea ku tin alternativa pa pisina bende leito, anto manteniendo e deseo ku pueblo tin den su gran mayoria, anto esei nos kier a kompartí ku bosan awe. E ta un proyekto di 160 kamber di hotel, su invershon ta mas o ménos 30 mion dòler. Anto nos pensamentunan tambe ta pa hasi e proyekto 100% lokal, ke mende ku finansiering ku invershon lokal. Anto esei ta garantisá tambe ku manera bo a tende sierto preokupashonnan ku no ta bini invershonista, despues nan ta kita e pisina públiko, no tin pisina públiko mas, no. Fiora bo yega na un akuerdo ku gobièrnu pa pa desaroyá e proyekto, gobièrnu di su banda por pone kondishonnan ku e pisina tin ku keda pa públiko. Esei ta unu. Di otro un banda, komo inisiador di e pensamentu, e alternativa, mi ta mira gran posibilidat i m'a search tambe riba merkado wak kon nos por yega tòg na e fondonan ku nos por hasi 100% lokal. Ya nos tin e grip den nos man ku nada lo no pasa ku uso di e pisina pa públikamente i esei ta posibel. Ke di pa mi, mi ta mira esaki komo un bon alternativa pa komplasé tur e preokupashonnan ku tin. Pero e desishon final no ta den nos man, anto kualke otro desishon ku tin pa ku e área ki asuntu nos lo respet'é. Simplemente dor ku mi ta mira Kòrsou ku un potensial enorme grandi, kaminda mi por duna mi aporte, mi ta duna mi aporte i mi ta spera di bosan banda tambe bosan hasi esei pasobra ta huntu so nos por logra un mihó Kòrsou. Si tin algun pregunta por puntra debidamente. Un pregunta, tin dos dos nos dici di proyecto cu ta andando, entre otro manera menciona hoy esun CPA nan ta presenta algun aña atras un plan a acerca nan kisas pa pa un posibel joint venture di idea pa asina e parti di e piscina. Bon, riba e proyecto aki a acerca di mes e peticion a bay pa gobierno. A aserká CPA riba e pensamentu di e hotel presidente ke nan tin informashon di dje i tambe e famia di e defunto ke pasa deskanse Bendelito tambe tin informashon di dje pasobra ora bon den lobby nos ke pone su busto ku su informashonnan di e e area tur su historianan ku su pone tambe bo tin ku bisa nan kiko bo ta bezig kuné mas o menos. M'a komprende tambe tin un fundashon ku ta atendé ku e stadion. E pisina, sorry, e pisina Benelito tambe a informá nan di dje, pero ya, bo no ta haña masha feedback, pero esei no ta problema. Pero mas informashon nos trese dilanti foral e tema ta un tiki kayente e tempunan aki, mi ta kere mas lia nos por yega na e mihó desishon pa ku e pisina i e área. Pasobra all by all e pisina no por keda manera ta así, sí. Nos no por krea un área turístiko Laga e pisina manera ta. Ke mende mester bin ku pensamentu alternativonan. Anto nos ta kere ku esaki ta e mihó alternativa ku ta fet tur e preokupashonnan. Pero gobièrnu ta disidí al final. Mas pregunta? Staan alle lichten voor het project op groen? Zijn alle contracten die ervoor nodig zijn, zijn die getekend? Wanneer gaat de eerste steen de grond in? No. Laga nos ta un tiki duidelijk riba e punto, esaki ta un inisiativa e ta. Nos no a haña ningun toestemming pa desaroyá, nos no haña e rèchtennan pa desaroyá e proyekto. Ta un inisiativa e ta a base di un un pensamentu ku ta mira ku esaki ta posibel pa duna un kontribushon pa mihó un produkto turístiko i pa solushoná e problema di pisina beni Leito pasobra ya ta tiene ke kite, tiene ke keda. Nada no ta sosodé, tempu ta bai, nos ta keda kai atras turístikamente. Ke mester di kada un siudadano, kada un di nos ku tin un pensamentu pa ta turismo, whatever, ku ta nifiká un mió pa Kòrsou, nos tin ku ban p'e. Asina so nos por logra un mió Kòrsou. Mas pregunta ta dali? Waarom komt u dan met plan? Want het klinkt nog een beetje als een luchtkasteel. Heeft u op een of andere manier al zover contacten met de regering of ik weet niet met wie dat u zegt van Goed, er ontbreekt nog een paar puntjes aan en dan kunnen we wel verder gaan. Bon, si bo konosé nos kultura di Kòrsou, ya, tin luchtkasteel tin serio. Dia mi a kuminsá e proyekto Courtyard Marriott, mi no a pensa nunka ku ta un luchtkasteel i nada den mi bida komo empresario mi no a bai den direkshon di luchtkasteel i no a pensa ku lo bira luchtkasteel tampoko. Vishon, determinashon, kere den loke ku bo ta kere ta mihó pa Kòrsou, esei semper lo sobresalí. Kementi na momento ku gobièrnu, so tin un posishon ofisial entregá, na momento ku gobièrnu bisa oke, bo ta haña seis luna por ehèmpel pa bin ku un plan konkreto riba e proyekto, anteor nos ta ban definí tur kos. Ora bon, tempu, plaka, vishon ta wòrdu hinká den dje, no tin nada garantisá. Simplemente nos ta mira ku tin alternativa pa ku e pisina di Benelito pa un mihó produkto turístiko, anto nos ke duna nos kontribushon riba esei. I nos ta sinti nos mes yamá, debí ku nos sa mas o ménos di e produkto turístiko aki ta bon pa Kòrsou, duna nos kontribushon, nos pensamentu. Ta keda na esnan ku tin e desishon final pa tuma e desishon, tuma e desishon. I kua desishon ku bini, nos ta respet'é. Simplemente nos ke mustra pueblo di Kòrsou atraves di boso medio ata un alternativa aki pa tur e preokupashonnan ku tin pa ku pisina Bendelito. Mas pregunta? Si no ta duidelijk tambe bo tin mag di bisa mi ta duidelijk. Sigui splika. Dado kaso boso haña oké pa e pisina bini, ki kuantu tempu e ta bai dura? Bon, un proyecto asina aki normal e ta dura mas o menos un dos aña, pasobra bo tin un caba di werken uit, como esaki ta e base, e base di e pensamento. Bo tin un caba di werken uit, anto djei tambe bo tin cu start e parti di construccion. Ke bende sigur e ta dura mas o menos un dos aña. Tin un pregunta. Caminda e hotel di Bubin, ta caminda e Courtyard Marriott mester bini? No. Esaki ta bon pa nos ta duidelijk. E area ta consisti caminda Courtyard ta bini e veld, e veld cu nan ta hunga bal ariba dje caminda ta tin proyecto di mini world antes na mi sa den direccion ey cu wende Courtyard ta bini riba e veld. Pega cu e veld su tras tin e piscina Beneleito. Den banda tin stadion di Ref y otro banda tin mangrove. Caminda ta cosnan completamente apart. Courtyard Marriott ta bini riba e veld. Su bisiña ta SVB ku pisina bende leitu. SVB ta keda kaminda e ta, su tras tin pisina bende leitu. Pisina bende leitu tin diferente pensamentu kiko pasa kuné pa grow up. Nos a bin ku e plan aki. Kimen ta plannan kompletamente diferente for di Courtyard, for di Stadion di Rif, for di Mangrove. Awor e tipo di hotel ku ta bin pa traha si? Ki tipo di hotel ta pidi? Bon, nos a kombersá ku dos tres brand, mi no tin, mi no por bisa e nòmbernan awor aki, anto tin interes pa dos tres brand di renombre manehá e hotel. Bo por menshoná algun? No, no por pasobra e ta komprometé. Pero tin interes si. So si no tin interes, nos no ta present'é. Nos a hasi tur e onderzoeknan tambe. I pa bo haña e financierinan, e middelenan tambe pa construi e proyecto, tambe tin apetit p'e, tambe tin interes p'e. Algun pregunta mas? Señor Ricardo, por splica un tiki mas riba e monster cu tin tras, mi ta mende oerwoud, mi ta mende di tamtam manera di yam'e di nan, este mangrovenan einan. Bon, e par. Ki ta gasi kuné òf òf Busan entregá un plan pa su 30 papia di tur sorti kos ku e ta defendé laman si no sa e orkan ta un urwou tin e nan si ta riba tera e no ta stroba nèt nèt nada i ta tin te asta krimen ta sosodé algun tempu pasá den dje hopi di nos hendenan lubidá ta bes si algu kuné e ta bai bira enbèrdat e e parke ku nan ta primintí. Bon, bon, riba e parti manera m'a splika for di na momento ku m'a kuminsá ku e inisio di e proyekto di Courtyard Marriott, m'a sinta wak banda di e proyekto Courtyard Marriott kaminda e lokasie ta bin, kiko tin banda di dje, kiko por hasi. I un di e kosnan sigur ta e parti di e área di mangrove ku mester buska un solushon p'e. Anto den e parti ei m'a yega na e pensamentu ku por hasi e área di mangrove un mangrove park. Anteori, kiko m'a hasi? M'a invitá e ambientalistanan, Amigi Tera, Kamavi, Defensa Ambiental, proponé, splika nan e idea mas o ménos pa ban hasi e área di mangrove un mangrove park, pasobra mi ta kere ku por. Nan a analis'é, nan a haña ta bon. Nos a kanalisá por lo ménos tres aña riba un stuurgroep konhuntamente pa hasi onderzoek, estudio, tur e konai Pa por logra sa ku por hasi e área bèrdè un parke, a traves di mi kompania Gold Investment Curaçao mes a kubri tur e gastunan. Anto ya a bishita stakeholdersnan, Renaissance, SVB, Holiday Inn e tempu Veneto e tempu e doñonan promé, CPA nos a papia ku nan tambe. Te asta último CPA a hasi un onderzoek Pa wak si en bèrdat e onderzoeknan ku nos hasi kaba, ku en bèrdat nan ta veredikto ku por hasi e área di mangrove un mangrove park. I den nan resultado di onderzoek ku nan hasi a sali na kla ku por. Awor, ami no ta un eksperto di naturalesa mangrove. Ta p'esei bo ta laga hende di eksperto analisá e asuntu anto wak kiko por òf nò. Anto nan a bisa ku por. Ke men di laga nos ta positivo. Ban hasi e parti, e área di Mangrove, un mangrove park kaminda ku nos ta alsa nos nivel di sentro di siudat. Pasobra unda bo ta yega komo turista krusero fe un barku topa bo ku un parke di naturalesa den den bo sentro di siudat. E ta algu úniko. Kaminda di mi ta kere ku e desishon ku e gobièrnu tuma ku e mangrove área lo bira un mangrove park ta masha bon mes. Pasobra mi ta kere ta esei ta e mihó desishonnan ku mester tuma pa e produkto turístiko di Kòrsou i interes di Kòrsou. Pasobra ke parke bini, kòrbono ta nos, no ta turistanan so ta disfrutá di dje. Nos komo pueblo, chikitu, grandi, nos tur ta disfrutá di dje. I men di mester sigui kanalisá e idea, e pensamentu. Anto mi ta kontentu ku e minister di VVRP ku ta Zita Jesus Leito a mira nesesario pa sigui kontinuá Ku e plan anto ta di aplaudí esei. Meneer Ricardo, un pregunta. Kon bos proyekto grandi, bos tin Courtyard by Marriott, anto señor Ricardo bisa ora tin nombernan di renombre, kadenanan di renombre ta bai ta interesá. Esun di Banelito. Si. Ok. Kon rendabel esaki lo ta pa señor Ricardo komo invershonista? Kon esaki lo ta pa komunidat di Kòrsou si esaki tambe realisá huntu ku Courtyard? Anto un di dos pregunta, señor Ricardo, nos ta mirando interes pa proyektonan den sentro di siudat. Tin mas proyekto posiblemente ku señor Ricardo lo ta interesá pa den sentro di siudat? Bon, ami ke, ami ke, ami ta un hende sumamente habrí, kla ku bosan. Wak. Ami, mi profeshon mes ku mas studia ta karmité. Ke men di dor di bia un tiki inteligensia, Dios a duna mi bon don, grasias na Señor, m'a logra tòg di, bo sa, mira sierto posibilidat, ideanan poko shò. Ami no tin e plaka pa realisá e proyekto, pero mi ta wou sumamente eduká na drechi. Anto, si mi por presentá, konvensé otronan ku tin e medelennan pa ban ku e proyekto ban hasi esaki ku ta mihó pa Kòrsou, anto lo mi hasié. Anto mi no tin duda ku mi lo logra, sino te wak mi a logra tur tur loke eigenlijk e vishon, e metanan ta. E punto ta, tene kuenta si esaki si, ku e proyekto di Courtyard ta apart for di e proyekto aki. Ta dos proyekto kompletamente diferente. Ya, anto na momento ku bo ta presentá un proyekto asina aki, bo mester por hasi analisisnan tambe ke ta rendabel. Anto tur estudio a demostrá ke ta rendabel, anto te asta e brandnan ku ta a duna interes ku nan ta interesá di manehá e hotel tambe a mir'é komo rendabel. Anto no lubidá e área ta un área sumamente prime di Kòrsou. Prime prime ke men di wak e foto makina basan mi ke men di e kos aki wòrdu realisá ta un joya e área ta bira anto e ta bira pa turismo so e ta bira pa nos akinan tambe anto tene kuenta ke esaki ta bira un proyekto e por bira un proyekto modelo spesial pasobra einanan bo ta haña bo ku e pisina su uso ta keda públiko en ta wòrdu kitá esei ta uno aparte di esei ora bo drenta kualke lòbi di hotel ya bo ta haña tur kos luho informashonnan komersial. Aki bo ta drenta ya bo ke busto di defunto Benny Leito, anto plus informacionnan manera un museum chikito asina informacion chikito, ke bai algo completamente especial crioyo, einan nos tin ku ban pe. Pasobra bo no por los pueblo di Kòrsou, comunidad for di turista, desaroyo turistico. Anto esaki por bira net un bon proyecto perfect pa nos por mustra ku ta e direccion ku nos tin kana. Mas pregunta? Awor aki FDDK ta maneha pisina den Levi. Korekto. Den bo proyekto ta ken ku bai finansiá e pisina nobo? No, esaki ta bira algo kompletamente di sektor privá, manera mi a splika. Tin interesnan pa realisá e proyekto finansieramente, tin gruponan potensial ku ke invertí sèn den e proyekto. Ta solamente nos no por kana mas dilanti ku nos ta kanando awor aki, pasobra no lubidá. Ta un proposishon, ta un idea, ta un alternativa. Nos no tin ningun zeggenskap, nos tin derecho di hasi nada aki. Nada nos no tin derecho aki. Ta gewoon un pensamentu, un alternativa ku nos a pensa ku ey esaki ta e mihó alternativa pa ku e pisina Benedito. Nos no tin niun derecho aki. Laga nos pone koe bon kla. Na momento ku ya suerte òf toka nos ku nos haña e derechi pa bin ku un plan total pa e pisina Bendelito, anto e ora nos ta ban mas den profundo, mas den detayes. Pero awor aki, si bo sa haña e derechi, ta ken tin ku bai paga si pisina? Ta FDDK? No, na momento ku nos haña e derechi di mes, SDK no tin nada di paga, Simplemente nos ta coordina henter e parti di e inversion den su totalidad, presenta esey al final na gobierno cu ataki nos por prueba cu loke nos a bisa nos por cumpli cune. Ya? Anto e parti di FDK ta keda solamente pa e parti di uso di publico cu e piscina. Ya? Onderhoud di e piscina ta cay pa e na gasto di e hotel. Nada no ta cay como gasto pa FDK mas. Pero e FDK tin cu bay huur e piscina? No, e ta bay huur e pasobra e ta keda hañ'e gratis, esey lo bay ta den e condicion pa por haña e proyecto. Anto ami como yu Kòrsou esey ta mi condicion tambe. Pero con con ta bay recupera e cen cu inverti den piscina? Pasobra construi construccion di piscina ta un cos barato. Bon, ta pesey mes nos tin 160 kamers VJ, bo ta saka ganashi, anto tambe tin e área komersial. Manera bo sa mira, tur abou aki tin área komersial. Kamente huntu bo ta bai saka ganashi di hotel ku bo ta haña sèn ku bo por mantené e pisina. Kòrda bon, e pisina ta tin ku bira liber, no por bira ningun konekshon, ningun gastu ni pa FDK ni gobièrnu. Dikon? Pasobra esun ku ta bai hañ'é pa manehá hasi negoshi kuné. Tin sufisiente motibunan pa haña entrada dor di Kamers Hotel plus e área komersial abou. Anto no lubidá e ta keda dilanti di un krus Tumuler. Kamen di bo bo pèrdè plaka nunka bo bida e proyekto bo bai nunka di bo bida e proyekto bai malu pasobra ta e prime location bo tin pa koe área. Ta duidelijk? E lo tiki confuso pa mi pasobra. Ok mi ke dis dos tres minuut mas. No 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 djis pasobra un inversionista por inverti semper pa e saca. Ke men bo ke men di e kamersnan di hotel no ta produci sen e area komersial abou no ta produci sen? Esei bo ke bisa? Mi ta kere mi ta men di ku e inversion pa rekonstrui e hotel ta keda komo un goodwill e ora di parti. Bo e ora ta tur hotel tin e posishon e ora of tur proyekto tin e posishon e ora enton ta tur tin e posishon e ora inkluyendo Esun ku próksimo aña 2019 lo ser konstruí ku ta e courtyard ku mi ta inisiador di dje, tambe ta ta koriendo risiko ayora enton. E ta ku otro palabra e invershon pa rekonstruí e pisina ta keda komo un sierto grado. No, e invershon pa konstruí, rekonstruí e pisina ta den e budget total pa konstruí e proyekto. En ta par, ta den e budget total pa konstruí e proyekto. Ya, ke men di, bijvoorbeeld, Esun ku ke e haña e área rondom di e pisina pa hasi negoshi kuné, tun ku drecha pisina tambe hinka sèn den ta laga e keda liber pa pueblo. Bo komprende? E kosnan ei ta apart apart nan ta bai, nan ta bai fo'i orto. Pero ta riba pisina ki hotel tambe ta usa? No, es e bai bek bai bek e plachi bai bek bai bek bai bek bai bek. Ah, no, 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 ga terug, ga terug. Ja. Esaki ta e pisina, manera e meneer a splika, spesial pa turista, manera Reina San sin ku e view. Ya, ke men e turista no ta bai toka e área públiko, ni e área públiko no ta bai toka e e e e pisina di e turistanan. Ya. E ta duidelijk e foto? Ke men di bataña bo ku e parti di pisina ta keda eksklusivamente pa públiko, anto esnan pa teke, mami, esun di turista ta keda apart, e swimming pool apart. Ya, anto akinan bo ta mira e e pisina públiko, anto esaki ta e pisina pa e turistanan spesial. Ke men di pa nan no clash, bo sa kon nos ta Pone ku nan separá, ya bo tin e kòntròl, ya no ta bini ningun problema, mal komprendementu, nada dje kosnan. Sí. U, u had, eigenlijk heeft u al een aantal potentiële, laat ik zeggen, exploitanten. Die heeft u van die plannen van het zwembad en zo heeft u ze op de hoogte gesteld van dat, laten we zeggen, een deel van de winst wordt in feite in dat zwembad gaan, of wat, wat zij verdienen. Hebben zij daar ook positief op gereageerd? Dus vinden we het een fantastisch plan? No, e punto ta ku, kòrda bon, esun ku wak nos a pidi, nos a entregá un petishon na gobièrnu pa nos haña e derechi pa nos por desaroyá, inkorporá e pisina Benelito den un proyekto di hotel. Anto esei ta nifiká ku nos a hasi tur e analisisnan, tur e gastunan, tur e konan pa wak si e ta rendabel si òf nò. I mi por bisa bo ke ta rendabel. Ya? Mas pregunta? Sí, nos a tene kuenta ku sufisiente lugar di parkeer banda di hotel mes? Sí, eigenlijk nos ta tene kuenta ku pa e parkeerplaats kaminda bo ta drenta pisina aktualmente tin un pida tòg un tereno basta espasio, anto e parkeerplaatsnan prinsipal ta keda enanan. Kaminda bo ta drentando e zwembad awoki, enanan e mayoria parkeerplaatsnan lo bai ta. Ora un barku para riba pisina ora e por un toro masha grandi mi tapa tur e. Bon, bo tin e opening, esaki ta e, bo ta mira si, bo ta. Bo tin awor aki, pasan bai nan to. Si, wak, si, wak, bo ta mira, kiamente, door di e pisina ate aki, bo ta, bo ta mira afo, bo ta mira laman. Bo ta mira aki? Bo, bo ta keda ki view. E toren ei a tapa tur e bunita bista ku bo tin ora un barku. Kua, akinan asina aki? Si. Bon, bo, bo ta tap'é un pida, pero bo ta keda ku bista si. Wak, sierto momento. Bo no por logra 100%. Loke nos ta presenta aki den nos konsepto si ta 90%. Anto yori, al final nos por disidí si nos ta laga e pisina manera ta òf nos ta buska alternativanan tantu. Kua ta e alternativanan mas mihó? Den mi konsepto esaki ta e alternativa di mas mihó. Mas pregunta? Nu u toch bent, u heeft het ook over dat, hoe heet dat, Courtyard Marriott gehad. Hoe, hoe staat het daarmee? Bon, manera boso sa, Courtyard Marriott, mi ta inisiador, pero tin mas invershonistanan lokal den dje. Anto tin e kompania ku ta forma e grupo di invershon, tin un direktor ku ta señor Alberto Figueroa. Un kos ku por bisa, e preparashonnan ta kanando den bon direkshon. Anto ya, pronto pa otro aña mi tin sigur ku konstrukshon lo start. Mas pregunta? Kiko di kosnan ku a stroba Marriott, Courtyard Marriott di desaroyá? Bon, kòrtiku riba dje, kòrda e rueda di prensa ta pa duna informashon riba Piscina Beneletu. E motibu pakiko Courtyard no a start ainda ta pa un di e, manera mi a bisa diferente bia, un di e invershonistanan internashonal no a kumpli ku su parti, anto esei a pone ku e proyekto a tarda un tiki, anto mester a buska otro alternativanan pa remplasá e invershonistanan internashonal. Anto awor aki nos ta haña un instelling ku ta Korpodeko lokal di Kòrsou pa kaba i join ke men di awor aki nos tin e parti solushoná ku nos por bisa ku nos tin garantia ku e proyekto lo ser kontinuá. Anto pa ku Courtyard, pardon, ta 100% tur kos ta den man di Kòrsou. Ke men aki i nan no tin kuenta asuntu di invershonista internashonal. Ke men di ami no tin niun duda ku al fin afan e proyekto lo bai logra pasobra awor aki e ta 100% den man di Kòrsou. I esun di pisina bende leitu tambe si nos logra di aña oke di gobièrnu nos ta bai hasié 100% ku otro gruponan lokal di Kòrsou tambe. Ke men di kon nos mester pone nos un tiki positivo pa ku e desaroyo anto ban p'e anto kaminda ta un tuma desishon tuma desishon. Mas nos tarda pa tuma desishon mas atras nos ta kai. E plan aki a wòrdu presentá kaba na ministerio no? Bon, e plan aki a ser presentá na, e tin un petishon na 2010, na 2015 òf ta dieseis a present'é na e minister akel entonces di VVRP, pero ya, no a no a tene nada mas, CPA tambe tin konosementu di e plan, pero wak, ami no ta pa fòrsa nada, simplemente mi ta mira potensial den área, un alternativa pa ku e pisina bende leito, anto ya, kon nos por logr'é tòg? Esei ta mi intenshon di present'é awe públikamente atraves di boso medio, anto ya, tin otro pensamentunan tambe aya bandanan, e mihó pensamentu bai dilanti. Ami, pa mi, mi ta wak simplemente mi ta mira manera mi ta bisa, Kòrsou tin un potensial enorme, anto nos tin ku ban p'e, anto konhuntamente ban p'e, pasobra ki ora ku boso drenta sali Kòrsou bai dal un keiro for te hasta Aruba pega aki òf te hasta Boneiru mes ku ta lantando kabes, ta ki falta nos? Nos tambe por tòg? Kamen di ban pone kabes huntu, ban p'e. Mas pregunta? Partido. Ta bai tin salon pa conferencia y cos en tambe den Courtyard Marriott? Corbon, mi no ta aki pa papia di Courtyard Marriott, pero si, afirmativo, tin salon den Courtyard Marriott. Ok, danki. Tin mas pregunta? No? Ok, bon, danki pa bosan presencia. Mi ta spera di conta cu bosan apoyo y presencia pa otro bia. Cora Konhuntamente so nos por logra un mihó Kòrsou i bosan tambe tin mag di bin ku idea pa un mihó Kòrsou. Bosan tin mag di keda un ratu, dis un tiki hapia, un tiki drink, nos ta klousurá di.